БСТ телеканалының байық телевизион конкурсының 17-сі медгелі шаулап гөрләп бара. Шаулауы мүмкін түгіл шауламатқа, чөнки өткер һәм профессионал бейіслер арасында фән кандидаттарынан гына тұрған шаян ғалимәләр ансамблінің сығышы ява үзе бір қуаныс. Бұл ертәне біздің менен Өфі фән һәм технологиялар университетінің Башқұрт филология, шәрқият һәм журналистика факультеті деканы филология фәндері доктор Гүлфира Рифқызы Абдуллина һәм филология фәндері кандидаты доцент Рәмилә Хөснетдинова қаршалы. Хайырлы иртә. Хайырлы иртә. Хайырлы иртә кызлар, хатта һәди күргәс мин бер тотлык ала башланым килгәнлеген. Монда инде нисәнсе мидгел бу бай конкурсы бара һәм монда күптәр катнашты, төрле һөнәр ияләре һәм беренче сорау шулайрак булыр Гүлфира Рифкызы. Бәю менән дусмы? Юк, мин сәнгатькә гашык кеше генәмен. Буна күптәр уйлай, ысынапта Гүлфира Рифкызы үзе бейдә икән, шуга студентларны бейтергә ынтыла дип. Без факультетта шулай бию ансамбле булдыргайнык. Шуга буна үдебездә хәзер кызыкканып киттек. Шулай бит Рәмилә ансафына кинәнеп китеп, безнең дә укытучылар коллективы яшь, матур, дәртле, ошо матур мәлдәрдә файдаланып калайык дип, без буна үдебездә шулай бергә тотынып киттек хәзер. Һезнең буй һынығызга карап бейүселәр түгел икән дип уйламау мөмкин дә түгел. Рәмилә ансафына бию менән дуҫһығыҙмы? Мин дә шулай ук бейеү менән дуҫ дип әйтергә мөмкин, әммә шул сәнгатькә бейеүгә ғашиҡ булыу яғынан. Үҙем бейегән кеше түгелмен. Аңлашылды. Бына бұл идея нисек барлыҡҡа килде һуң? Байыҡ бына 17-нче йыл рәттән бара, ә һеҙ быйыл ҡатнашырға булдығыҙ. Әйе. Әлеге лә баяғы шул студенттар сәбәпсе. Былтыр беҙҙең факультетта йәшлек ансамбле төҙөлгәс, егеттәр төркөмө байыҡта беренсе урын алып ҡайтты. Ә тотош төркөм икенсе урынға лайыҡ булды. Шунда мин шаяртып үҙебеҙҙең уҡытыусыларға әйттем. Ҡыҙҙар, әллә киләһе йыл үҙебеҙ сығып ҡарайыҡмы тип. Шул шаяртыу бына нисектер етди фекергә әйләнеп китте лә хәҙер. Быйыл шулай үҙебеҙ ансамбль төҙөп, исем белән инде бит әле, шаян ғалимәләр. Шул ғәҙәттә бит инде ғалимдар ысынапта етди, һәр ваҡыт беҙ теге фәнни эшмәкәрлек менән, уҡытыу эшмәкәрлеге менән шөғөлләнгәс, етди генә йөрөйбөҙ, ә бында шундай шаян ролгә инеп, бейеп ҡайттык шулай. Бына ҡыҙыҡ, әлбит ауыл ерендә, мәҫәлән, әйҙәгеҙ ансамбль төҙөйөк тә бейеп алайыҡ әле тиһә, күптәр юҡ, мин бейемәйем ти. Ә бына һеҙҙең университетта, һеҙҙең идеяғыҙҙы нисек ҡабул итте һуң башҡа уҡытыусылар? Бик еңел ҡабул иттеләр. Оран ташлау булды, күптәрҙең күрәһең ул байыҡта ҡатнашыу, ғөмүмән сәхнәгә байыҡ баҫыу, күңелдәренең төбөндә йөрөткән берәй хыял булғандыр тием. Минең үҙемдең дә шулай. Мына мәҫәлән, мин үҙемде йәш саҡта, студент саҡта шундай бейеү ансамбле булһа, мин кинәнеп китеп йөрөр инем. Хәҙер инде ярай, ҡыуып итәйек, ошо урыҫ әйтмешләй упущение бит инде ул беҙҙең. Ҡасандыр ысыпта биргә теләк бик ҙур ине. Һәм ансамбльда беҙҙең йәште күрәһегеҙҙер инде, самалап, шуға яҡынса беҙҙең йәш 45 йәш тирәһе, 60-ҡа еткәндәр ҙә бар беҙҙең ансамбльда. Комплексыларыбыҙ ҙа төрлөсә. Бөтәбеҙҙә улай бер тигеҙ түгел, әммә һәр береһенең күңелендә ана шул бейеүгә булған ынтылыш. Һеҙ беҙҙең нисек рухланып йөрөгәнде күрһәгеҙ. Төрлөһө бар тигәс, мыжыҡтар да бар. Социаль селтәрҙәрҙә беҙ һеҙҙең сәхифәләрҙә ҡарап торҙоҡ. Һеҙ бик дәррәү тотонғанһығыҙ икән, хатта залға сығып, бейеүҙәрҙе ҡабатлап, көҙгө алдында ла бейеп йөрөгәнһегеҙ. Бейеүҙәрегеҙ тураһында кем һалды, нисек һалдылар? Әйтеп үтегеҙ. Рәмилә ансафҡыҙы. Әйҙәгеҙ, һеҙ. Өҫтәп кенә әйтеп китәйем әле, был идея беҙҙең гала-концертта тыуҙы ул. Ҡарап ултырабыҙ бейеүҙәрҙе, төрлө күренештәр күрһәтәләр, төрлө әйтмешләй, төрлө комплекциялы апайҙар, инәйҙәр сығып бейҙәр. Шунда Гөлфира Рифна тәнәфестә әйтә, беҙ булдыра алмайбыҙ, мына ҡарағыҙ әле. Ошо идея тыуып, әйҙәгеҙ, ҡыҙҙар, башлайыҡ дигәс, беҙҙең тәүҙә нимә күрһәтәйек тинек. Нимә бейек тимәнек, нимә күрһәтәйек. Беҙ үҙебеҙсә уйлайбыҙ инде, үҙебеҙҙең шул йәш һәм башҡаларға ҡарап, ыйлап ҡына шулай берәй йола күрһәтәйек, шәл беләйекме, нимә тип уйланыҡ инде. Хәҙер бер заман сираттағы беҙҙең йыйылышҡа, репетицияға тыйылғанбыҙ, килеп инде бер шундай егет, кем икән белмәйбеҙ, беҙ белмәйбеҙ. Баҡһаң, ул булған Башҡортостандың атҡаҙың артисы, хореограф Марат Юлай улы Солтанов. Ул беҙгә Ураҡсылар тигән бейеү тәҡдим итте. Шул хәтле матур, йөкмәткеле, сюжетлы бейеү. Беҙ уны бейеүҙең үҙен бик яраттыҡ, бик иренә еткереп бей алмаһаҡ та. Һәм ул ана шул беҙҙең үҙенсәлектәргә ҡарап һайлағандыр тип уйлайым. Унда
Халмак кына урындар ла бар, шунан шаярып китеп уйнап көлә торган ерләр дә бар. Шаярып китеп, шәп итеп бейеп китәһең дә уйынга туктаһаң, без әдрәк ял итеп алабыз. Шулай итеп, ураксылар дигән бию килеп сыкты инде. Һәм жюри әгъзаларына шуны күрәкә, чөнки моны гадәттә студентлар өчен һәм безнең өчен гомумән республика халкы өчен филология фәннәре докторы, монда доцент. Монда жюри һеҙҙе баһалай, һеҙҙең бейеүегеҙҙе. Ошо ваҡытта үҙегеҙҙе нисегерәк тойҙоғоҙ? Без әлбиттә бик тулҡынландык. Сөнки беләйнек беҙҙең әлбиттә бейеү хәрәкәттәрен ике аҙна генә камиллыҡҡа еткереп булмай. Йәш үҙенсәлектәр лә бар, ваҡыт яғыла. Һәм бейҙең бейеүҙең яртыһынан күберәк өлөшө, уңышының өлөшө, ул беҙҙең хореографтың хеҙмәте. Мынали Рәмилә Ансафҡа бик дөрөҫ әйтте. Беҙҙең ул мөмкинлектәрҙән ҡарап һайлағандыр ошо бейеүҙе, һәм беҙҙең коллективта шөғөлләнгән һәр бер ҡыҙҙың уның әртислек һәләте бар. Беҙ бейеү менән алдыра алмаған ерҙә шул әртислек һәләте менән ҡаштарҙы һикертеп, күҙҙәрҙе уйнатып, яурындарҙы һикертеп, мөбайын шулай итеп бейеп сыҡҡанбыҙҙыр. Әммә беҙ жюри әғзаларына ныҡ ҙур рәхмәтлебеҙ. Улар беҙҙең күңелде төшөрмәне. Бик ныҡ маҡтанылар бейеүҙе, бейеү һалыусыны. Беҙҙең мөмкинлектәргә тура килгән матур бейеү. Күҙ алдына килтерҙегеҙ бит. Унда йәш килендәр ураҡ урырға сыҡты. Әйткәндә мин унда иң беренсе башлап ураҡ турусы минмен. Бригадир әлеге лә баяғы. Шуға мин хатта сыҡҡан ваҡытта шул тиклем тулҡынлана инем. Сөнки яуаплыҡ миндә, мин дөрөҫ баҫмаһам, ҡыҙҙар ҙа хата эшләй башлап ебәреү. Һәм жюри әғзалары әйтеүенсә, беҙҙең бейеү ҙә нисауа ғына килеп сыҡҡан ул. Әле үҙебеҙ видео яҙмаларын ҡарайбыҙ, хәрәкәттәрҙең синхрон булыуы, аяҡтарҙың тыпырлауы, кәүҙәнең тотошы, бына үҙебеҙсә ҡәнәғәт кенә ултырабыҙ инде. Һәм жюри әғзалары, бер генә жюри әғзаһы 9 балын ҡуйҙы, 9 балды ҡуйҙы, ҡалғандар 10 менән баһаланы. Беҙҙең күңелде күтәрергә уйлағандарҙыр инде тип уйлайбыҙ. Әммә шулай да күңелдә беҙҙең ҡәнәғәтлек тойғоһо бар. Минең уйлауымса, эш унда ғына түгел, һеҙ ысынлап та бик матур сығыш яһағанһығыҙҙыр тип уйлайым. Тағы ла бер һорау, һеҙ әйттегеҙ бит, ваҡыт яғы самалыраҡ булды тип. Ике генә аҙна. Ни өсөн ике генә аҙна? Беҙҙең ваҡыт шулай ине. Әлбиттә, ул байыҡ конкурсының тәүге туры иғлан ителеүгә әллә ҡасан ваҡыт үтте, беҙ ваҡыт еткерә алмайбыҙ. Һеҙ бына әгәр ҙә беҙҙе күҙәтеп барһағыҙ социаль селтәрҙә, беҙҙә көн һайын тиерлек ниндәйҙер Көнөнә әллә нисә тапҡыр һалда. Әллә нисә үтә. Һәм беҙҙең күбеһенсә бит унда 4 декан урынбаҫары бейей. Бер кафедра мөдире. Һеҙ күҙ алдына килтерәһегеҙ беҙҙең ваҡыт Бергә йыйып алыу, уларҙы йыйып алыу. Һәм беҙ тәүге репетицияларҙы үҙебеҙҙең факультеттағы бер аудиторияла үткәрҙек. Ул сәхнә менән тура килмәй бит инде. Шуға беҙ бер-берегеҙгә ҡарап иҫкәрмәләр әйтәбеҙ. Ғалимәләрҙе күҙ алдына килтерәһегеҙ ҙә инде. Улар бит инде һәр нәмәнең төбөнә төшөргә тырыша, һәр бер хәрәкәтте оҙаҡ итеп фекер алыша, һәр бер хәрәкәт буйынса. Мына шулай. Һәм аҙаҡтан беҙ ҡала мәҙәниәт һарайының балет залында. Марат Юлай улына ҙур рәхмәт. Ул беҙҙе шунда алып барып, бына күренә. Алдан уҡ балет залына бары кәрәк булғандар, сөнки аудитория һеҙҙең өсөн ул хас бүлмә. Ваҡыт беҙҙең сикле, тағы ла бер һорау биреп ҡуям. Шаян Ғәлимәләр ансамбленең алдағы пландары? Нишләргә уйнабыҙ әле Рәмилә Ансафҡа? Беҙ инде хәҙер икенсе турға үткәс, яңы бейеү һалырға кәрәк була. Әйткәндә мына мин тағы ла бер моментты ғына әйтеп китәйем. Һеҙ беҙҙең кейемдәрҙең сағыулығына иғтибар иткәнһегеҙҙер. Хатта ул кейемдәрҙе лә бит ошо ансамблгә йөрөгән ҡыҙҙар текте. Һеҙ ышанаһығыҙмы, юҡмы? Эйе, ике аҙна эсендә алъяпҡыстар, Тимәк, һеҙ бейеүсе генә түгел, тегеүсе сифатында ла мин нимәгә ишаралайым? Беҙҙең факультет уҡытыусылары белемле, ғилемле, зиһенле генә түгел, хатта оҫта ҡуллы бейеүселәр ҙә ул. Димәк, бөгөн һеҙҙең көнөгөҙ тип әйтәк, истә яңылышмаҫбыҙ. Бөгөн тегеүселәр көне. Ихлас күңелдән ҡотлайбыҙ һеҙҙе. Рәхмәт. Ҙур рәхмәт әңгәмә өсөн. Шулай итеп, бына матур итеп бейеп кенә эшегеҙҙең алға китеүен теләйбеҙ. Ҙур рәхмәт килгәнегеҙгә. Студияла ҡунаҡта Өфө фән һәм технологиялар университетының башҡорт филология, шәрҡиәт һәм журналистика факультеты деканы Гөлфира Абдуллина һәм филология фәндәре кандидаты доцент Рәмилә Хөснетдинова булды.